Visto, nisuni che neta, nialtri ne toca corer avanti e indrio. I fioi. Cosa vuole questo? Se no ciama, se no ciama. Eco qua la panchina, se devo perdere. inporta, basta che vada avanti. Alora, 1 minuto e 26, 9 minuti, 9 punti. Su. 7. Cavolo. Cavolo, do tiri. Fuori uno. Falli, oh! Dai, Massimo! Massimiliano, Massimo. Massimiliano. Dai, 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 lo steso! Dai che va! Sì, Max. 7. Mangia quelo. Domenica, sempre con il basket di Galizia, Treviso.